Sudah iko baru Duo Talago, an, Muaro Cinto gai banyak. Alun akan Mila. Mamak, ya? Peri, ya? Oi. Oke, batarimo kasih, Alun, Cu. Terima kasih, Lek. Lagi 3 bulan cinta tajalin dulu. Bang Udin. Duo talago siap iko. Oi. Jadi dah, oh, kang kiper awak nyo karaia lah, cak lah. Kak Gina. Sudah ko duo talago, Bang. Aman. Kak Regina. Acak saja sekali dah. Aduh, dingin lah. Ini nak kalau dah sulit, ini mati dia. Ini lah, iyo, iyo. Ah, iyo, Mak. Oh, dajang kami di apo? Ya, ya, ya. Tidak. Ngomong, sorry nggak, sorry nggak. Eh, sorry. Dulu sekali nak tenang boy tu. Duh, duh, duh. Guys, selimut satu berdua ya, guys. Ini bayi bobok. Bayi. Bayi bobok. Anak bayi bobok. Ade Putra di kuah. Anu mau di bobok. Belum sampai di sini, belum mana? Di Lembang, di Lembang, Lembang Bandung. Di Lembang. Bandung. Itu perang air. Lembang Bandung. Ih, lah itu duo talago lagi kok ya. Kurang Lembang tu. Kayu, parak kayu. Parak kayu juga suka. Parak kayu. Lembang, Lembang. Lembang begini. Lembang lah siko ko. Kamu je Lembang Bandung dingin. Eh, parak kayu. Ya. Parak kayu ni, Mak. Hah? Parak kayu. Iyo, Lembang parak kayu. Iyo, di nagari Koto Laweh je siko ko. Ya. Ya, ya. Masuak Koto Laweh je. Masuak Koto Laweh je siko. DJ agak sayang ni. DJ, DJ. Tak lah, iyalah lamo lambek nanti juo, tak ado doh. Sawer, sawer. Tak ado itu doh. Sawer, sawer. Boleh. Tigo talago. Ya? Siang hari? Alha. Tigo talago. Tagaklah ka muko bagoyang. Bakul, bakul. Dikit lah, dikit. Dikit lah. Apa saman tadi? Apa saman tadi tu? Jadi. Sebut bintang aja. Sama, sama. Jangan ada kakak di depan tu. Ah, lalu ada manganu sih nah, dia garap. Lamak warna ini. Ya, lamak lah, lalu manganu lah. Masuk lah lagi. Eh, ajak di bawah kalian bagoyang, biar dia duduk, dia goyang di ateh, goyang dia goyang. Di bawah Iyo. Goyang sama-sama. Jadi dah. Dia basuruah ba-DJ, anak dak bakasuah doh udah dah. Tu anak lah banyak, siko mamaknyo batagak. Panuah sajo anak. Jadi amaknyo badendang, basuruah dia bakasuah. Lah, lah, lah. Iya, manonton no, guys, kencang ambiak lagi lah. Iya. Terima kasih sudah, Om. Iya, iya, lah. Iya, lah. Ah, parak kayu, eh. Parak kayu.